Aponan ado abdi tagadai Ain tu abisu kini bapakai Ulama israt kini dilasan say Oi banyak bini nana minta carai Sagalonan ado kini latande Iyo sarato pambali bare Ula deslot udah malebakure untuk aman depo pakai binti basalang udah marah boko indah manang binti api ayawah lata utang ay galilu balat tutu ilubang udah terlampau sibuk jo HP anak jo bini dah bacokan ulah deslot udah jendul jo DP kasih jo sayangan bagaikan kok dape jipi udah kaja membongkar denda nio dah santuang surang omo oba bali jadi abajua udah sarupo jo urang dalam hidup di dunia dah samantaro kurang-kurang gila babu edoso cari rasa kinan halal sajo dia nyo hidup indah cilako kalaku iko nana ba minta oi limoan nama oi ma minta nyo kole bulia limoan nam den baganda mulai dari kini jan main slot juo kole bulia den ba minta mulai dari kini jan main slot juo Jalia udah napi galak kini oi dek bagus roba itu pulo Kalau dan lagi yang balanjo dia hari dan manis lot yang katakan dulu karena baganda Allah di hari dia kami baganda Allah karena ibu ni mau dalam hati
tangan kita kajadi juo ko dape limo ana mambimbi urang sawalun tonyo jujai juo kabanyo orang sawalun to babadan lama itu nan kaba ambo tarimo silau kasawalun to sieli paina ajar leban natu kiniko onde ko kaba den tarimo kini inyola babadan duo bolo ado kanda oi kanda nan tatagun oi nan indu oi dangakan juo jamu apu udah minum anto badan udah sagam buang iko anta apo jamu nan ba minum anto de badan udah sagam buang iko PJP udah